Oh, game 1 game 1, game 1. Sila na sa my friend nanong diri sa tugkaran ni Bus White ha. My friend Siga Team Toledo ni, my friend Siga ug si kinsa ni katulon nila Will? Anton. Gerson na, Gerson. Awa di Anton ay. Dong Lex, kinsa ni katulon nila tungo dong? Kaloy. Kaloy Siga. My friend versus Ruel, Alex, Jack. Team Ganiliani versus Team Toledo. Ha? Ilang? 2-0. Kaloy, Ruel, gigiaot ang bola. 3 na, 3-0 na. Servisyo Siga. 4 na. 4-0 na. Ha? Siga di bunal sunga. Wa kabot. Side out. Servisyo Alex para uno. Out ball. Side out. Skora niya 4-0. Alan padung na muna. Servisyo Kaloy. Di ay mo pala. Jack. Hawan kayong tunga. Side out. 4-0 ang skora niya. Labaw ang Team Toledo ni. Servisyo Jack para uno. Out ball. 1-4 na. Servisyo Jack para 2. 2 na. Servisyo Jack para 3. Ruel. Inside. Die. No. Tanaw ko niya. Servisyo Jack para Gualis 4. Dos lang. Servisyo Jack. Side out. Gualis 4. Servisyo my friend itinudlo. Wa kabot ang baos ni Alex. 5-4 na. Pin ko lugo. Pin bagay ko nila bola. Servisyo Hangin na bola. my friend. Siga ni Bunal. Siga. Why? Gilabay si gawas ng Siga. Side out. Skora niya 5-4. Labaw ang Team Toledo ani. Servisyo Ruel para Gualis. Alex. Wala oy. YouTube na. Bye my friend. Side out pa ha. 5-4 ang score. Servisyo Siga. My friend. Jack. Siga. Ruel. Kaloy. Siga. Inside. Side out. 5-4 yapon ang score. Labaw ang Team Toledo ni. Servisyo Dudong Alex. Pargualis. Traffic kayo. Servisyo Kaloy para Bali. Labay gawas ni Kaloy. Side out na sad. Skora niya 5-4 ha. Servisyo Jack para Guali 5. Ruel. Jack. Alak dia. Lah, giabos ang Jack. Oy. Gihuwad sa ditong uskasako dito squan. Kanto. Guali 5. Iyawas ang
Ruel dia eh. Serbisyo Jack para bali. Ruel. Grabe binunalay oy. Grabing siga oy. Gisapot siga. Side out ha, gwali 5 ang skora niya. Serbisyo my friend. Atan my friend. Ang karaang damang. Siga. Wa kaabot. Oy, siga, saan na siga? Gwali 5 yapon, side out. Sakay mo na. Kinsa kay makabali ani. Oy, duduwa. Hindi lang. Serbisyo Ruel para bali. Alex. Patay. Laoy, may prino. Laoy. Side out. Side out yapon, side out. Wali 5 yapon. Ngayon kupan. Serbisyo Siga para bali. Siga. Naputol ang bula. Ang bunal ni Siga palos. Bali na, bali. Siga para City. Inside. Nayatakan. Watuyo ah. Side out. Skora niya, 6-5. Serbisyo Alex para gwali 6. Jack, wa kaabot. Side out. Serbisyo Kaloy para City. My friend. Kaya sang haplot my friend oy. Haplot man na-upload ko no. City na. Serbisyo Kaloy para 8. Out ball. Gilabay sa gawas ni Jack. 8 na. 8-5 na. Serbisyo Kaloy para 9. Side out. Bebe, na-upload ko. Kato hay pahapon kato may klarong haplot my friend. Side out ha. 8-5 ang score. Labaw ang Team Toledo ani. Na. Side out. Score ani 8-5 yapon. Serbisyo atan my friend para 9. Inside. 9 na. Serbisyo my friend para Gis. Side out. Skorannya 5. Serbisyo Ruel. Atan my friend. Skor na. 6-9 na. Serbisyo Ruel para City na. Jack. Wah, yod pagi madum-dumi. Malas pa sila. Malas pa kuno ingon ni Siga. Play. Serbisyo Siga para Jace. Na wati gid ay. Oh, yam may Siga. Jace na. Serbisyo Siga para Panay. Ruel. Loy, Jurassic Park oy. Panay na. Serbisyo Siga para Daog. Daog na sa gimuan.